Ni kampeni utingirigira kwigua gucokaniria kwa migambo. Mwandiki wetu wa nteto Muthuri Muriuki na agutwikie kinya gwe kinya kiri uria kampeni cietithirwe na mbere kauntine ya Meru. Gucwa giti kia ungavana ndene ya kaunti ya Meru yari ngugi nene kiri bathatu baria bacitite gucwa giti giki. Wa mbere wari Kiraitu Murungi, uria wakarite giti giki na endaga gucoka kairi akiromba na kiama kia Mbasi kiria aundite ari we wengwa. Kwou Mbasi niracokire. Na ijite nari na inya, iruga tuga Mbasi tukauga power. Nontu Mbasi ijite ina i power. Ina power. Kana tiu? Mbasi power. Mbasi power. Mbasi power. Obairi ari mubunge umwe kuru kagita kau, Kawira Mwangaza, nawe akiromba giti giki ari muntu kiumbe kana independent candidate. Yes, it is safe kuwa kwa parties, lakini the disadvantages outweigh the advantages. I have decided to run as independent candidate. Wa bathatu, nawe kagita kau ari senator wa Meru Mithika Linturi aromba giti giki na kiama kia UDA. Tayari wetu utuku na muthenya gukiromba kura cia ngavana Mithika Linturi. Ibana bakuwa bai tayari. Mboniani na njara mbone bai tayari. Mbagutegora mono ni uge buria Kiraitu Murungi acokaine magita jamaingi mbwege kithomo kia Kawira Mwangaza. Kiraitu augite Kawira atiromba giti kia ungavana niuntu atina kithomo gia kung'ana. Ntirara nti na toro niuntu bwa kampeni ya Kawira Mwangaza. Imbiji guti nu wetite. Na guti nu nauga, wigua nginya nti kampeni against her. Niuntu mbui ndakwiritwe kairi, Kawira Mwangaza atirungama giti kia ngavana. Niuntu atina degree. Giti kia ngavana gikwenda degree. Ti ja kiria gia parliament. So, kethira she is a serious candidate, ana atwonie degree yewe, na atwire ni university iriku. Otherwise, kinya agatinda kwina nturene, ngavana i mwekuru, ngavana i mama, atina degree, guti nu wetite. Kou ndenda kuromba antu betu ibatige gutathaa na Kawira, nontu Kawira gutiro agatwika ngavana Meru. Na kethira nakwenda twika ngavana, nambete cukuru, athome bwega, agwate degree. Untu buria bwonekere kinya Mithika Linturi atonyithitue kiribu nyuma ya akari bairi Meru gwita kotini kuthitanga Kawira Mwangaza amwe na uria athurite ari munini wae Mutuma M'Ethingia ati batina kithomo. Ya education, Bachelor of Degree in Education and Guidance and Counseling kuuma Kampala University, kethira i fake kana i sawasawa, of which batu twingwa itwonete i fake, through my lawyer, wakili Maranya, itwandikirite Kampala University, na ba reply batwira, Kawira atathoma kwao, what she did, ka applyire aki. So, athithirie application, riu eja na aja akuraga ikuthoma, eta akoroga maratasi River Road, ijo akaraga agitwonagia ki Baite TV. Deputy Governor we, on the other hand, his highest level education i diploma ari nayo ya forensic and criminology. Aja nyaku, Mithika Linturi atonyithirwo akirikana ndigiri cietu cia uma. From the word go, certificate ira Honorable Franklin Mithika Linturi ari ni imwe ira ya Kenya Secondary Education ya Igembe Secondary School ya C minus. Uti certificate ingi ari, ii aukumire nio, kenda aeta kuria bachelors na India University itiku exist, iwitwa Marathwada University. Atumire certificate ekuua athomerete Igembe Boys Secondary School, na abwithia kerio the same year iu e 1989, na awata B minus, of which B minus iu ni forgery. Muroto jwa Kiraitu jwari kwona Mithika na Kawira batirona kanya ga kuromba kura. Ati antu bamwe batikinya ndebene, ati urienda uwe uthuurwe, utikwona nafasi. Antu ba Meru bamwa nu bakwenda ae ngavana wao, nontu bakweria suppress democracy. Siku ya leo, nkira koti cietu ni bwega sana. wa kusimama na sheria, hata King'ang'i leo anza kupanga kwenda nyumbani mpaka huko Kionyo. Ndenda kumenyithia King'ang'i na nuria eta inkwenda aigua ari aja ati Kawira ndina ndigiri ijiri ci verified, cionthe ni two bodies cia thirikari, CUE na Kenya National Qualification Authority. Kou ntina ndigiri ya gucamukia King'ang'i ugancambi, nkwonete jamaingi mono TV-ine iji ya weru ukiaragia mantu jakwa, endia sera ciaku. Na kwatwika kwi muntu urathwanacia nindi ati ukareta matisho nambi, my friend, sahau. Ka antu ba Meru ba mwenu bakwenda kuthura ai ngavana wao. Nyuma ya koti gwitikiria Mithika Linturi na Kawira Mwangaza kuromba kura, aja nio siasa ciambirie. Ikira itwe na kurira yoyo. Ikira itwe na kurira yoyo. Itontonongio. Itonongio. Tutiumba kuendelea kugwirua ukari nthi ira imenya Mbene District Hospital. Antu bonthe batukwariria utie wondi ya cibitari ya Ntomurume. Ntomurume akenda kuewa ndawa, atiumba kuona akumama. Igita rikuthira, indaika cia mwisho baibangite beja kwija na mbeca iria batwire ukuthira miukone yao, mbeca iringithithia barabara, mbeca iringigura ndawa, mbeca iringithithia maendeleo. Itura cii miuko nio bakwenda kwija kuthiurunkiria antu betu. Ndiraugire turiciria na tukauga no peu. Aja na nyinya Kiraitu agicwa antu ba rutere rwa Munya kumutetheria. 2017 mlifanya maisha yangu ikawa ngumu sana. Na nikiona champion wote wa siasa wale walikuwa na upande ule mwingine, those ones who made us sweat, you are all here. Now with you on my side, who can defeat me? Gitumi giatumire kinya bamwe bara bari akui no kumumatuka. We have three candidates, but the one I cannot support is Kiraitu Murungi. Yeah, he inherited some people who failed to have the former governor get re-elected. But by the way, I don't want to so much dwell on the former governor because at his level now, we should respect him. Lakini antu bamwe bara ari nabo bara, the ones who lost, nibo nandi bagucia Kiraitu's re-election bid. So, to me, maybe they don't stand a chance. Rikana kinya gigucwa kura iji, Mithika Linturi nakinyite kinya gicio kibau kubaromba kura. Condom, burua buticiona, tibuo? Twabwegia condom, gutirio bukaura condom ringi, twahakikisha ciio cia gutosha. Tutibwa aibu, kuua uu. Kuu lazima tuhakikishe serikali inaweka mikakati ya kulinda nyinyi na wateja wenu. Ticio bugwe icio bwi thina bwi nacio? Ama hamtaki hiyo? Munataka hiyo? Baba bonthe mworoto jwari jumwe, bonthe bombe kuthurwa. Mambo ya mama, mi sitaki kuongea. Najua wazee hawashindani na mama, si ndio? Ndio nimesema aendelee, na mimi nitaendelea na mambo yangu ya kiuzee. Mimi siwezi kurudishania mama matusi na yeye. Sasa ata alikuwa bishop, mimi nitashindana na bishop. Mimi si mtu wa kanisa vile. Yeye ndiyo bishop. Na hata hakuna siku moja nilifikiri nitakuwa bishop. Hata jana nasikia na kibao ambayo imeandikwa Saint Bishop fulani. Kwani unakuwa saint ukiwa hai? So, hata kama tunajipatia vyeo, tujipatie vyeo ya wafu. Nyumba nontu eria ita muntu wa mukandika gakonia akira, akandika ungi akira, akandika ungi akira, Kawira narua ntikiri mbia cia antu ba Meru bakurira. Sore sana. Pole sana. Keterete Kawira amukinyukira. Ingaanywa mbeca na rori mukinyukira. Mwira itucemanie ndebene asubuhi na mapema. Sana Kawira gatebe. Kantienda atungania ngugi ya thirikari na family. Ene mugoko utumba umwona athiurukanite na fairo akiuga, "Andikira atenda uu, andikira uu, nuu ukariwa." Na nkwendete unga muno akua akareka mwekuru uyu aburitire ngugi. Ino ntu uringiri kura. Nukwona no tukua? Ibari aracia mantu ya family nyumba kwoo mucii. Ti yareta uu obisine. O baria bakina rwimbo rwa kuthumbia bangi. Kinya Njuri, undi mukuru o Njuri. Kuri mutwina aria twatirimana ncheru, tukauga, "Ui ucio mwatimira, ukeja kuuna ruuji rwa imba." Ibeja baune ruuji, na uru ugita atia? Na uru kwimba. Iti ngugi kunenkera muntu hivi hivi, ama namna gani? Mwiona what other counties have done. Bikunenkera Sonko naombere Nairobi County. Bikunenkera Waititu nontu wa kuola maiga na aria Embakasi naombere Kiambu. Hii si kazi ya mchezo ati mnacheza cheza hivi. It is playing with your lives. Wache thina. Ugeria nkundi, weka Azimio pa. Una nkingo nde. Tolibalibia, tolibalibia, tolibalibia. Ringa nkundi, ha. Ringa nkundi. Aende, aende na kazi yake, aende na Azimio yake. Mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu. Harambee! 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 Muthiene jwa ciaca ici cionthe, Kawira Mwangaza no twikire ngavana. I want to give this opportunity to the governor-elect for Meru County to say one or two things. Kindly address your people. Harambee! Harambee! Asanteni sana. Muthuri Muriuki, kiri makarika ja 2022.